No ces kuv phaub thiab yawm txiv thiab tais mos lawv, kuv thauj kav qos los txog ntua tsev lawm. Tsaus ntuj tas tas li. Ua ib cim tas los yog ua ib cim os xyov li. Txiv hluas kuj los pab tsaws kav qos thiab. No ces txiv hluas kuj los pab kuv phaub los tsaws tsuag tsuag ev tsuag tsuag pais pub rau pub nrad na. No ces twb yuav tsaus ntuj. Nws ntau dhau tsheb nkag tsis laib los no na. Nws thaiv nws nti qhov pub saum no lawm. Ab Vam na, yog yam kev na, tsheb coob coob na. Ab Duab, mus qhib kev rau Ab Vam pais, tsheb coob os. Tsheb coob coob nws khiav ib sab ib sab. Txiv tus tsaws rau pub saud. Thiab txiv hluas lawv, phaub thiab txiv hluas lawv tsaws rau no na. Li no ces Ab Yim kuj los pab kuv phaub los tsaws rau siab na, tsaws rau siab kom tag, Ab Yim tsaus ntuj ces tsaws rau siab kom tag yuav tau so na, thiab ib sim tsaus ntuj tsis pom kev tsaws lawm. Ntim tau tiag tiag li. Ib tsheb no ntim mas tsis yooj yim kiag na, ntim ob tog na, ib tog pos rau pem ib tog pos rau nrad. Kuv phaub thiab yawm txiv thiab Ab Yim thiab txiv hluas lawv sib pab tsaws na, tsaws rau siab thiaj tas sai, thiaj li tau so sai. Thib no ces ho hloov txiv hluas pem nyob pub saud lawm, ho yawm txiv thiab Ab Yim thiab kuv phaub lawv ho nyob rau no kwv no, kwv no pes cia pub nrad, laj kab kawg nkaus pub nrad. Kav qos no mas ib pob no mas hnyav tshaj plaws na, es mas es mus txog nrad mas xab pw loog tag li. Ces tes nws lub lub kuj haus lauj kaub zaub tsuag npau du das no thiab. Yog ho cov zaub tsuag no thiab ho cov zaub qab rau peb noj hmo na cov phooj ywg. Nrog kuv ua hmo rau peb noj hmo na. Hnub no kuv me thiab kuv phaub thiab yawm txiv lawv pais teb los mas lawv sab tshaj plaws li. Hnub no kuv nyob rau qos xwb na, hnub no kuv nyob rau qos mas qos ntau ntau thiab mas do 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 ko taw lev tas li, dej twb tsis tau haus thiab. Coj nej los saib cov zaub qhwv es txiv hluas thiab kuv tus niam hluas nkawd ev tuaj na. Cov no ntau kawg nkaus li, cov no yog nws cog xwb na. Nws cog tham mab xaj xwb tsis rau dab tsi li no, ywg dej nkaus rau xwb no. Loj tiag tiag li, zaub qhwv os. Thiab nws de lawv cov zaub paj txho no tuaj na. Kuv yuav muab hau xyaw ib qho me nyuam nqaij npuas me aiv rau peb noj hmo na cov phooj ywg. No ces kuv yuav los muab cov zaub no txhem na. Kuv yuav los muab cov zaub no txhem, muab cov zaub no txhem, cov zaub no cov tus niam hluas nkawd ev tuaj, niam hluas txiv hluas nkawd ev tuaj na. Zaub no mob tshaj plaws li. Muab txhem ces muab hau xyaw ib qho nqaij npuas me aiv rau peb noj. Xyaw nqaij mas yeej qab li na. Kuv tus niam hluas thiab txiv hluas kuj tuaj txog thiab na. Tus nyob pem Nab Yab. Mẹ. Tais neeb koj ua tsi os? Tais neeb koj ua zaub kuv noj los? Ua na, kov na, cem cem na. Kov na, cem cem na, ua kov cem cem. Tsis pub nws kov ces nws quaj. Nqos nyuag yuam kev cas. Nqos nyuag yuam kev. Pub nws kov nws chim siab. Ua, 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 ua. Nws ua no txiv hluas no. Ua, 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 ua. Tsis pub nws kov, tsis pub nws kov nws. Tsis no ces Duab los muab cov nqaij no muab kib kib kom nws qhuav zog na, ces mam li rau ib qho dej rau ces npau ces wb mam li rau es qhov zog kuv txhem txhem coj rau rau na. Thiab hmo no kuv me los sab sab tshaj plaws li, ces kuv me los yuav lawv lub dib mam maus coj los na, dib mam maus dib liab. Ib pliag ces kuv yuav muab phua rau peb noj na. Nrog peb ua ke noj na, cov phooj ywg. Hmo no hau lub cov zaub tsuag thiab lawv cov laus ces lawv zaub tsuag ces hau lub qhov zaub tsuag thiab hau zaub qab thiab peb ho yuav noj dib thiab no na. Nrog kuv ua ke na, ces peb noj ua ke na cov phooj ywg. Peb ces peb txawm siv lub qhov cub zoo no xwb, tsau taws xwb. Ib qhov zaub no ib pliag ces tso muag rau ib nus peb noj na. Hnub no ces ib nus kuj tuaj, ib nus kuj tuaj txog tag ib nus na. Ib nus tuaj nrog peb ua teb thiab tuaj nrog peb khawb qos luaj teb. Hnov zoo nkauj tias ib nus tuaj ua teb nram no xwb no. Tias nus nkawd tsis paub khwv nyiaj li ces nus kuj yuav tuaj luaj ib qho teb cog qos thiab no na. Ces nkawd kuj tuaj thiab. Koj tab tom tuaj no tab sis tuaj tias ho. Cov zaub no hau ib teg ib noj hmo. Tam no ces Noob yuav los muab lub dib no phua peb noj na, kuv me thiab Tais Mos thiab yawm txiv thiab phauj lawv sawv daws pais teb, lawv pais kawm kav qos los ces lawv kuj pais yuav cov dib no los na. Yuav lawv ib lub dib los lawv tias ob lub 18 phav tiam sis tsis muaj nyiaj, tsis muaj nyiaj txaus, tsis txaus. Ces neb tsis cas ne, tag kis neb mam nqa nyiaj mus. Tiam sis dag Nplog tsis kam vim rau qhov tias Nplog tsis paub yus ne. Tsuas kiag 3 phav tau ob lub, sis 3 phav los thaum tsis muaj ces yeej tsis muaj tiag tiag li thiab na. 1 phav 500 los thaum tsis muaj ces yeej tsis muaj li. Cov koj tsis los hais na. Thaum kuv ua kom laj iab rau peb mam noj ua ke na. Muab phua kiag kom tau ces Noob yog tias laib ntxov zog peb muab phua tso tub yeej mas tas noj noj mas qaj thiab yog. Tab sis kav liam. Phua tag ib qho na ces rov qab los phua ib sab no dua. Tais Mos ces yuav tsis vos do zoo na no. Li cas los kav liam na. Es mas kuv muab me me mas xyov zoo teb kaug los. Vim koj muab tsis noj ne, Noob tsis nco qab zoo a. Ua yog dib vas mus yom. Lawv nqa tuaj ntawm teb los lawv tias neb mam los sib cawb. Ntxhais os, nrov tsis nrov nrov tuaj. Ces cov zaub ua npaum na, ces cov zaub koob hmoov thiab Tais Mos yuav los muab tso. Muab tso ces yuav rau hmo peb noj na. Tam no ces peb phua dib na, ces peb sawv daws los noj dib ua ke. Hnub no peb mus pub tim tej peb mus khaws kav qos na ces peb los txog tom pub tim ib tag kev tid ces Nplog tuaj muag na ces thaum no kuv kuj ua teb ib hnub sab nqhis thiab ces qhov qhov siab thiab ces no tas mos mus yuav ib lub dib mus peb noj na, peb noj na. Tsim nyog kawg. Qab kawg. Hais ntxiv, hais ntxiv ntawd na. Tsis hais kom ntau tsawv na. Noj ces loj ces. Peb tuaj tso laib mov kiag na cov phooj ywg. Hmo no ces peb noj ib co zaub txho hau thiab ib co nqaij npua na thiab zaub tsuag. Hmo no mas peb coob tshaj plaws li, los yem tshaj li. Nrog peb noj hmo ke na cov phooj ywg. Hmo no peb ob peb leeg na, noj tau qab tshaj plaws li.